Acompáñame a hacerle envío a una persona que decidió cambiar su vida. Esta persona decidió no tener más problemas con su mamá, su mujer o su peor es nada. Fuera de broma, la verdad que estoy totalmente sorprendido con el envío de este soporte de casco que vamos a estar realizando. Y es que esto va nada más y nada menos que para Cumaná, estado Sucre, estado que se encuentra a más de 10 horas de Barquisimeto. Y es lo que me sorprende, que mis videos estén llegando tan lejos y esté recibiendo el apoyo desde otros estados del país. La verdad, gracias por todo y por los buenos comentarios con buenas vibras. Y recuerden que estamos vendiendo soporte de casco para que tengan una vida más organizada y más calidad. Nos vemos en la próxima.